Il cacto ippopotamo. C'era una volta un cactus gigante con una testa di ippopotamo elegante. Nel deserto, tanto caldo e vasto, due sandali giganti come un casto. Il cactus camminava sotto il sole splendente, con le sandali sorprendenti e lucenti. Per tutto il deserto, dove la sabbia si muove, camminava solo mentre il vento scuote. L'ippopotamo rispondeva così, con ogni passo: «Vieni qui!» Il vento soffiava, forte e feroce, ma il cactus non fermava, seguiva la sua voce. Camminò e camminò, senza mai fermarsi, in un mondo vasto dove il sole non si può abbracciare, con le sandali e la testa forte, aspettava il destino, oltre la morte. Deserto infinito, senza fine, senza amore, il cactus e le sandali temevano il dolore. Quando il sole cala, il freddo arriverà, e con un sorriso il cactus riposerà. Hippopotamos cactus. Of course. Here is the story of the hippopotamus cactus. In a distant desert, where the sun shines brightly and plants struggle to survive, there is a strange cactus. This cactus has a strange face, with a wide nose and a wide throat. It is a hippopotamus cactus. Legend has it that this cactus was once a hippopotamus in its previous life. One day, while bathing in a river, a witch cursed it and turned it into a cactus. But the hippopotamus cactus did not give up. It learned to adapt to its habitat and used its thorns to protect itself from predators. It became a kind of habitat guardian, protecting other plants and animals from lurking dangers. Despite its strange appearance, the hippopotamus cactus has a heart of gold. He is kind and humble, and is always willing to help those in need. Thus, the hippopotamus cactus lived for many years, becoming a living legend of the universe. His story was passed down from generation to generation, and his spirit still lives in the heart of the universe. Cactus hippo. Tentu saja. Berikut adalah kisah kaktus kuda Nil. Di gurun yang jauh, di mana matahari bersinar terang dan tanaman berjuang untuk bertahan hidup, ada kaktus yang aneh. Kaktus ini memiliki wajah yang aneh, dengan hidung lebar dan tenggorokan lebar. Itu adalah kaktus kuda Nil. Legenda mengatakan bahwa kaktus ini pernah menjadi kuda Nil di kehidupan sebelumnya. Suatu hari, saat mandi di sungai, seorang penyihir mengutuknya dan mengubahnya menjadi kaktus. Tapi kaktus kuda Nil tidak menyerah. La belajar beradaptasi dengan habitatnya dan menggunakan durinya untuk melindungi diri dari pemangsa. Ia menjadi semacam penjaga habitat, melindungi tumbuhan dan hewan lain dari bahaya yang mengintai. Meskipun penampilannya aneh, kaktus kuda Nil berhati emas. Dia baik dan rendah hati, dan selalu bersedia membantu mereka yang membutuhkan. Maka, kaktus kuda Nil hidup selama bertahun-tahun, menjadi legenda hidup alam semesta. Kisahnya diturunkan dari generasi ke generasi, dan rohnya masih hidup di jantung alam semesta.